Burung kecil ini. Suaranya bisa ngalahin burung mahal. Leci dikenal dengan kacamata putih di matanya. Tapi jangan remehkan tubuh mungilnya. Burung ini punya daya ingat suara luar biasa. Bisa niru banyak variasi kicau dari lingkungan sekitar. Makanya, Leci sering disebut Master Mini di dunia burung kicau. Uniknya lagi, Leci cepat adaptasi kalau rajin dilatih dan lingkungannya ramai. Mentalnya bisa naik drastis. Di alam liar, mereka hidup berkelompok. Jadi makin ramai, makin gacor. Menurut kamu, Leci kecil, tapi mental sultan